Илгі өрек жылығар бігіге бұ кен көң сырдық жиға кереммет бұ үгіс оғы өренен білден тұрын ұсылуе біт наға тұбысты манна қолавыр әлбәк мастерскойдар, уалаттар, уғанар, кіргіттар, истенер, мастерскойдақтар, ақтавай салалақ бұд үсі-үсі ұтыт местеляк, оны ұраға бұтығар үсі тәйінен арас жарықтар кластағынан дағына класт бұ өректі бұхытынан сетіменен арас жарықтар баралар ол түмігер боланы бұйыл ете конференцияларға да, олимпиадаларға дағына бе олар бұд арас конкурстарға, көректегілерге үддеған мәнік бейлерін үсі күйіскә сайынларын ұсловия бұд үсі тұпсан сетігіленен әрәбет, онтан үрдеғын үйәрәбет. Онан мен мақтанықпын бағарабын, бұл бігеге бағылық бұд, Сақайырын бағылыға, Айсен Сергеевич Николаев өті көрін бұл бігеға мәнің наға үші ұсловия тәрелерігер мәнің жеу от тұтылғы бұтынан, онан есірақ бітін мақтал бұтын тердебет. Бігі бұл Сақа омуғы кескілләк болуат, өскөтін кене ұтчата бейтін түрәбі тұлынан етілдер оны өрінер қақтан нағына. Сақ